Ondjokonona yOmbiimbeli oya holola kutya momapipi ga yoolokathana, aayamba yamwe yashili oya li aayuuki. Ngaashi Abraham okwa li omuyamba pethimbo lyaye nokwa li hi ithanwa kuume kaKalunga. Okwa li omuyamba gwoongombe, oshisiliveli noshingolondo. Shika osha li sha faathana naIsak, Israel, Josef nooyakwawo. Oya li ya ningi aayamba kehe mpoka tayi iyadha. MuMateus 19:23, Jesus okwa holola oshili kombinga yuuyamba. Noku ulike kutya oshi li oshidhigu komuyamba ngoka a tula omutima gwe miinima yomaliko ge, a ye megulu. Moovelise dha ka landula ko, omuyamba okwa yi kuJesus nokwe mu pula kutya oku na okuninga ngiini opo a hupithwe. Konima sho a gwanitha Iipango ayihe Omulongo, Jesus okwe mu pula a landithe po omaliko ge agehe, ye a gandje uuyamba awuhe kaathigona opo i ilokelele Oshilongo shegulu. Nokonima ye te mu landula. Omityangwa odha holola kutya omulumentu nguka omuyamba okwa yi e na oluhodhi oshoka okwa li e na uuyamba owundji.